Nis Thomas chun féchant Éirinn san na Nósanna agus na traidisiúin atá Éirinn cultúr éagsúla fud an domhan agus Éirinn tíortha éagsúla fud an domhan chomh. An seo os mo chóir tá Éirinn airí éagsúla a bhíonn le feiceáil i tithe fud an domhan. In seo, creidstear leis na hairí seo go dtugann siad sin nuair atá tú ag dul isteach a deach nó nuair atá tú ag bogad teach. Agus tagann siad as tíortha éagsúla. Mar hampla an aire seo os mo chóireann seo tagann sé ó Sri Lanka. An elephant tagann sé ón Ind, agus an rátharú beg seo tagann siad ón Peru. Agus creidstear leis na hairí seo fad go bhfuil a bainslób. Agus bíonn siad sin le feiceáil fud na tithe, agus le feiceáil i ngacháit sa deach nuair a bhíonn tú iste intú. Chomá lei sin, in seo an Éirinn tá Éirinn san na traidisiúin sin agan chomá. Bíonn crú capal crochta i dtithe fud na Éirinn, agus creidstear go bhfuil a baint lei sin, agus go dtugann sé do bhaintear an sí chomá. Nis Thomas chun féchant Éirinn san na Nósanna eile atá fud na cruinne a bainte le tí. Os mo chóireann seo tá umar isce chursce, agus in seo an Éirinn bíonn an nós ag daoine iad haon a chursce le isce chursce agus iad ag fágáil an teach. Chomá lei sin, tá an traidisiún seo fós fíor láidir in Éirinn, ní haon daoine isteach a doras eile, déanann siad cinnte go bhfuil siad ag dul isteach sa doras céine ina déann siad amach ann. Sun teapan, tá sé mar nós acu sí ar an ábhar nuair atá siad ag giche. Mar ecann sib sa bictear an seo tá an bábhard bhád níos ísle, agus síonn siad isteach ag an mbábhard agus iad na sí ar an ábhar. Tá sé mar nós acu freisin sa teapan cé a thógáil sula dóicinn siad folcadán. Credann siad gur muothú an folcadán, mar sin úsáideann siad an cé chun iad haon a ghlaanna. Freisin sa teapan tá sé mar nós acu nuair a haon siad isteach a deach agus bróga a bhaint dóibh. Bíonn siomar speisialta na siomar na mróg an chun de chud bróga ágáil an agus an sin bócann tú ar isteach sa deach. I gcultúr na Niúdach tá traidisiún acu go bhfuil an rud seo acu ag phráma an doras. Is mezúza an tanim atá ar seo, agus is scróla atá i gás agus bíonn sé sin crochta ar phráma an doras. Nuair a haon tú isteach a deach, fágann tú de láimh ar an phráma nó ar an mezúza, agus tá tú ag fógart sa chreide nuair a ágann tú de láimh an agus tú ag dul isteach sa teach. Bíonn sé seo le feiceáil ar phráma an doras, nó freisin bíonn sé le feiceáil i siomar na mróg chomá. Sun Ind tá Éirinn go na Nósanna seo acu chomá. Agus nuair atá tú ag bogad isteach i deach nua, ceapann siad go bhfuil ag baint leis má ficinn tú lá atá ábharach duit. Chomá lei sin nuair atá tú ag bogad isteach, caithe tú a bheith críochnaí leis an bogad ar fad roimh líon na gréine, agus credann siad gur bhfuil a baint leis sin. Sna héileán Filipíneacha, tá Éirinn go na Nósanna seo acu, agus ceann amháin acu sin ná nuair atá tú ag bogad isteach i teach nua, dintar pín a ágáil isteach i gúine sa tiomra. Dintar é sin a chola siomra sa teach, agus tugann sé seo airgeadais dóibh. Agus credan na daoine chomá go mbíonn airgeadais ag muintir an tí chomá. Nis tá súlam go rólam sib neart Nósanna ar fud na cruide a bhíonn a bainte le dul isteach i dtithe, an bhfuil aon cheann go na Nósanna sin agah sé Somália.